Sidroe ureuëng Petran inoe. Ureuëng Petran. Rata-rata ureuëng-ureuëng Petran inoe keu nan droe dan bukan peujuang. Jadi, karena tapeugah bunoe ka tuha, ka beu keureuja, cok péng 15 juta, jak bloe ateueh ata peue ata gob, teuseurah. Nyang jeulaih, meunyoe nan gobnyan Husen, teubiet idéh ka manah. Nah, teubiet Petran nyoe ka manah nyan. Kadang-kadang tajak rumoh sakét, tak ada tu pat Teungku Husen nyoe. Abéh rumoh sakét tarawon tanpa Husen, sabab kan manah. Nyan kiban huköm lam Islam, apakah hareuem atau memang jeuet buet nyan? Tacok gaji ateueh nan gob. Nyang keudua, nyoe kamoe Pidie Jaya dua uroe teuk ka. Api kada lom. Nyoe kandidat-kandidat ka deungon mita geulawang. Ai mita geulawang tu nyang keunong peue nyang peureulée keudroe. Kadang-kadang kandidat nyoe geujok péng geupeugah. Sebab inoe memang ka rahasia umum nyan. Nyan kamoe nyang teurimong péng nyan untuk geupiléh ureuëng nyan na hareuem. Kadang-kadang cit nyan bak geujok péng cit niet geupiléh geuh nyan. Hana si seudeukah lé, pane na peujimeung seudeukah untuk nyan. Pasti na tujuan laén. Nyang keulhée, masalah warisan, Nabi. Sidroe ureuëng meuninggai, inyan hana saboh na, teuntu jih keu na wali. Wali nyoe seulaén wali nyang saboh mak saboh ayah, untuk laén mak nyoe na iplueng harta, Abi. Mohon penjelasan, lôn rasa inoe mantong, leubeh kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengambil gaji veteran ternama data pemalsuan data. Pemalsuan data yang termasuk perbuatan haram. Karena nyan itamong dalam buet mengambil yang bukan haknya. Inoe geutanyoe hana hak tacok tapajoh gaji ternama veteran, karena geutanyoe kon bekas ureuëng prang jameun. Tapi tapalsu data demi untuk meurumpok ata nyan. Nyan itamong lam pemalsuan data karena untuk mendapati nyang kon hak droe. Nyoe cara-cara lagée nyoe meunurot iéleumé nyang ka na hana geubeunarkan lam agama. Dan péng nyang tapajoh kon dasar hak geutanyoe, nyan itamong lam kategori péng hareuem, karena hana seubut milék. Karena tacok nyang kon hak droe, nyan hana seubut milék keu geutanyoe. Meudeh mantong lagée ureuëng cok jakeuet ateueh nama hak gharim, meunyoe leubeh dari kadar utang, wajéb pulang. Beda meunyoe cok ateueh nama hak miskin. Teuh talakée bak Teungku Imum neubi hak gharim keu lôn. Geujok 500 ribée hak gharim. Bak jih utang 400. Nyan 100 teuk nyang leubeh wajéb pulang. Ina menunjukkan pakon geuyue pulang, karena kon hak tanyoe, sabab hak tanyoe tacok ateueh nama gharim. Beda meunyoe tacok hak ateueh nama fakir miskin, nyan hana geupatok. Tapi meunyoe tacok ateueh nama gharim, karena harus sesuai lagée kadar utang, leubeh pada kadar utang payah pulang karena kon hak tanyoe. Meudeungoe ureuëng cok gaji karena pemalsuan data, nyang pertama dosa bak memalsukan data, nyang kedua dosa karena geupajoh kon nyang hak gobnyan. Kemudian masalah pemberian watée pilkada. Nyoe pemberian nyoe, para ulama na dua pandangan. Na menganggap halal bila geujok hana tapeugét saboh komitmen, hana komitmen, hana peugét ikatan janji beutapiléh gobnyan. Gobnyan geujak kunjungi saboh desa, geumé bantuan, hana peugét komitmen sapeue beupiléh gobnyan. Nyan na ulama nyang membolehkan dan terima. Tapi karena kondisi gobnyan jak menjelang pilkada, teuntée na karinah nyang menunjukkan kepada tujuan gobnyan jak untuk mempengaruhi ureuëng piléh gobnyan. Maka na sebagian ureuëng nyang geuanggap nyan hareuem. Tapi na cit sebagian pandangan ulama nyang membolehkan selama hana peugét kontrak. Contoh na peugét kontrak lagée nyang ka berlaku takalon masa-masa pileg kan, pemilihan calon legislatif, na nyang lakée jakrong pulang na. Ha, teuka hana meunang ka geulakée jakrong pulang, nyang membuktikan berarti peue nyang geujok barokon tujuan untuk keu nyan. Karena kata-kata risywah atau sogok, lam agama risywah nyoe sesuatu yang diberikan untuk tahlil ma harramahullah atau tahrim ma halalahullah. Atau na cit definisi risywah, sesuatu yang diberikan li ibtalil haqqi walil haqqil batil, untuk membatalkan ata yang benar dan untuk membenarkan ata yang batal. Jadi pengertian risywah nyoe ata nyang beutôi tabi untuk ipeusalah atau tabi untuk ipeubeutôi ata salah atau untuk ipeusalah ata beutôi, nyang keu risywah. Malah dalam hukum fikih na hukum risywah nyang geubolehkan. Geubôh contoh, lagée di gampông nyan hana ureuëng nyang layak duek keu kadi. Nyang na tanyoe tok nyang na jak beuet sidroe, laén meusidroe hana jak beuet. Nyan lam agama, lam fikih geupeugah wajéb sogok mangat ipiléh tanyoe. Tapi hukum sogok jok péng haleue, hukum teurimong teutap hareuem. Karena lam kaedah fikih na geutuléh apapun yang haram terima, haram memberi. Kecuali na padum-padum perkara yang haram menerima tapi tidak haram memberi. Dah contoh yang haram teurimong tapi hana haram memberi, lagée bak saboh daerah, hana ureuëng laén nyang layak untuk tapiléh keu kadi kecuali tanyoe. Meunurot takalon-kalon nyang na muphom iéleumé agama tanyoe, nyang laén hana meusidroe. Nyan lam fikih jeuet sogok, malah trok bak tingkat wajéb. Hukum tanyoe sogok mangat ipiléh haleue, tapi ureuëng teurimong teutap hareuem. Ureuëng teurimong sogok teutap hareuem. Nyang seuharôh jih ureuëng teurimong bék geuteurimong sogok, geupiléh gobnyan. Karena takalon hana ureuëng laén nyang layak, nyang na layak gobnyan. Meunyo takalon uroe nyoe, hana tadeungoe kheun nyan. Peue na nyang meunan, nyan surah kitab ilée. Lam kitab na surah nyang jeuet tasogok. Tapi hukum sogok sagai geupeuboleh, hukum teurimong teutap hareuem. Ma uroe nyoe takalon lapangan, maséng-maséng kan ureuëng droe nyang kalon calon-calon peumimpin droe kan. Cuma kamoe kan hana meuturi. Cuma sabe-sabe talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, bék neubi peumimpin keu kamoe ureuëng nyang hana teumakot keu Droeneuh dan ureuëng nyang hana teusayang keu kamoe." Maka lam setiap doa dan sembahyang, bék tuwoe sabe-sabe talakée, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna." Bék neubi peumimpin keu kamoe ngon gara-gara kamoe berdosa, ureuëng nyang hana teumakot keu Droeneuh dan hana sayang keu kamoe. Sabab kadang-kadang peumimpin nyan cerminan masyarakat. Na pernah lôn rumpok lam saboh tafsir geupeugah, Allah Taala geubi peumimpin keu rakyat meunurot kondisi rakyat. Hakikat droe seubeunajih hana tapeusalah peumimpin, droe nyang salah. Biasa meunyoe rakyat taat, rakyat menjalankan hukum agama, nyoe geubi peumimpin pun nyang menjalankan dan taat hukum agama. Nyoe rakyat lam keuadaan pasék hana lé menjalankan hukum agama, geubi peumimpin pun lam keuadaan pasék hana menjalankan hukum agama. Makanya peumimpin nyoe cerminan masyarakat seubeunajih. Maka nyoe peureulée dan peusalah, peusalah droe keudroe geutanyoe. Di droe keudroe geutanyoe kembali kepada jalur yang benar, insya Allah, Allah akan geubi peumimpin geutanyoe pun nyang jalur yang benar. Nyan lôn rasa meunan. Kemudian yang terakhir, ya. Wali saboh mak saboh yah ngon ayah gobnyan. Ha. Meunyoe lam kitab berarti na ammu abawain, na ammu lil ab. Meunan nah. Ha, meunyoe na nyang abawain, nyang lil ab hana meurumpok. Karena mukaddam nyang syakik ketimbang nyang lil ab. Berarti sidroe ureuëng meuninggai, gobnyan hana waréh keucuali nyang na wali geuh, adék ayah. Adék ayah na dua macam, na nyang saboh mak saboh yah ngon ayah gobnyan, na nyang saboh mak tok, saboh ayah tok. Nyan mukaddam nyang saboh mak saboh yah. Dahulu nyang saboh mak saboh yah. Karena peurae nyoe, pembagian peurae dalam fikih kheun Harta nyoe, harta nyang tamiliki lé tanyoe manusia na dua macam. Na harta nyang tamiliki seucara ikhtiar, lam arti kata na upaya dari tanyoe untuk memiliki, contoh jual beli atau pemberian. Na harta nyang tamiliki seucara paksaan. Lam basa kitab kheun tamalluk kahri, teumasok harta pusaka. Harta pusaka nyan tamalluk kahri, meunan meuninggai sidroe manusia nyang memiliki harta, putôh milék gobnyan teuhadab harta nyan, langsong meuminah rot keu waréh. Waréh nyan keuh nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah Taala lam Al-Quran, teumasok waréh inoe ammu, paman teuh, adoe yah atawa aduen yah, nyan teumasok lam kategori waréh. Maka kadang-kadang na seubahagian perilaku masyarakat untuk geuhindari bék icok lé wali. Dan dari bék icok lé wali, geucok harta nyan geubi keu ureuëng laén nyang gobnyan sayangi lam masa udeb. Nyoe teumasok perbuatan nyang tidak dibenarkan, nyoe tujuan keunan tapi. Karena nyang bi milék keupada wali kon geutanyoe, Allah Taala nyang bi. Man bahkan Allah Taala geupeuleubeh keupada ureuëng agam ngon keu ureuëng inong nyan salah saboh hikmat jih, karena ureuëng agam nyoe le keubutuhan. Antara laén ureuëng agam geupeuwajéb muprang, nyoe kondisi nanggroe ka itamong kafé, ka ijajah kafé. Ureuëng agam watée geumeukawen ureuëng nyang ba jeulamé dan ureuëng nyang tanggong nafakah. Adapun ureuëng inong ureuëng teurimong. Maka Allah Taala deungon keuadilan Allah geupeudit bahagian keu ureuëng inong, geupeule keu ureuëng agam. Nyan salah saboh hikmat jih, pakon beda harta pusaka leubeh le ureuëng agam meutimang ureuëng inong. Karena ureuëng inong walau dit geurumpok dari pusaka, gobnyan ureuëng tanggong nafakah na, na suami geuh. Alheuh gobnyan hana peuwajéb jihad lam peuperangan. Alheuh teuk di meukawen ngon ureuëng teurimong jeulamé kon ureuëng bi. Ya. Maka keubutuhan gobnyan leubeh dit ketimbang keubutuhan ureuëng agam. Nyan hikmat dasar jih lé. Oleh lapangan teuk na sidroe-droe nyang keuadaan jih bertolak belakang.